You should choose one among you. Musankhe wina pakati panu. Someone who would not increase horses and gold. Amene sakhala kuonjezera akavalo. And there was one thing he said, that leader must copy, must write the law and read the law so that he may rule well. Akuti mtsogoleri alembe malamulo aziwerengaso malamulowa kuti alamule bwino. What am I saying? Ndikunena chani? The church mpingo is part and parcel of building a nation. Ndi gawo lalikulu lomanganso dziko. The church mpingo should not conform to the world. Lisamakaleli kuzifanizidwanso ndi dziko lapansi. Mawu ake mbusa wamkulu wa mpingo wa PICC mbusa Esau Banda walimbikitsa anthu kuti adzionetsetsa kuti akukhala moyo odzichepetsa komanso kulimbikira moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Iwo anayamikanso Dr. Jenansa kamba kobwera ndi kukhala nawo pamwambo wa mapempherowu. Vice President mu kulankhula kwawo akambapo za kufunikira kwa umodzi mu dziko. Chifukwa ndi zimene takhala tikukambirana mu msonkhano wathu umene tinali nawo masiku apitawa kuti dziko ingakhale mpingo omwe sungamangidwe ndi munthu mmodzi. Tonsefe ndi ofunika wina aliyense, kandi wa chigawo chanji, kandi wa mtundu wanji, kandi wa chilankhulo chanji, kandi ophunzira kapena ndi osaphunzira. Msonkhano waukulu wa mpingo wa PICC unachitika pamutu woti dzuka numange kuchokera pa buku la Nehemiya chapter 2 verse 18 komanso buku la Mateyu chapter 16 verse 18 omwe umawunikira pakukula moyo wauzimu mchikhulupiriro, utsogoleri komanso kupempherera dziko lino. Ndipo mutu wa mapemphero omwe unachitika pa tsikuli unatengedwa kuchokera pa 1 Korinto chapter 15 verse 57. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda wapempha achinyamata kuti adzikhala ndi masomphenya omwe angathandize kutukula miyoyo yawo. Dr. Banda anena izi ku Blantyre pa msonkhano wolimbikitsa achinyamata omwe anakonza ndi ampingo wa Abundant Life Chapel. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Mpingo wa Abundant Life Chapel mutawuni ya Lembe ku Blantyre unakonza msonkhano ofuna kulimbikitsa achinyamata kuti akhale odalirika ku chitukuko cha dziko lino. Mawu ake mtsogoleri wakale wa dziko linoyu yemwe analinso mlendo olemekezeka anati achinyamata ali ndi kuthekera kuthandiza pa chitukuko cha dziko, choncho ndipofunika kuwathandiza kuti aziona kuthekera kwawo. Dr. Banda anapempha achinyamatawo kuti asamagonje akakumana ndi mavuto, ponena kuti mavuto ena aliwonse ali ndi mayankho. Pamenepa iwo anapempha achinyamatawo kuti azipewa maganizo ofoketsa komanso kuti zimenezi zingawachitise kuyamba kuganiza zinthu zolakwika. Ndi chiyembekezo ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti kumene tingayambire ife kulimbikitsa achinyamata ndi achisikana ndi kutchali chikuno. Kunoko ndi kumene tingathe kupeza future leaders, kunoko kutchali chikuno ndi kumene tingathe kupeza mediators. Winanso yemwe anayankhula ku msonkhano ndi woweruza milandu ku High Court, Justice Jean Kaira. Justice Kaira anati achinyamata ndi chida chothandizira kusintha pachuma, choncho ndipofunika kugwiritsa ntchito mphamvu zawo moyenerera. Meeting imene ikuchitika lero makamaka maphunziro okhudzana ndi achinyamata kuti azikhala anthu amene ali ndi masomphenya poona kuthekera kwawo kuti kuthekera kumeneko akhoza kuthandiza dziko lino kutukuka, makamaka pochita zinthu mwadongosolo komanso pokhala ndi maziko amphamvu. Ndipo wapampando wa achinyamata kumpingo Patricia Lwinga anayamikira anthu onse omwe anayankhula ku msonkhano ponena kuti aphunzira zambiri. Nowadays tikamakhala tikumamva kwachitika chakuti anthu akumapha anthu and all that, koma nthawi zambiri simachitika bendi anthu achinyamata ngati ifeyo. Zonsezo zikumachitika chifukwa chakuti timakhala kuti pena tikumasowa zochita, pena tilibe mwina upangiri, mwina we don't have anywhere kuti tiphunzire kuti tithaukhala motani. Msonkhano womwe umachitika pamutu wolimbikitsa achinyamata kuti akhale ndi tsogolo labwino unasonkhanitsa pamodzi achinyamata mpingowu komanso ena ozungulira mu mzinda wa Blantyre. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Kazembe wa dziko la Norway Anne Sophie Beland
atsindika kuti dziko la Norway lipitiriza kuthandiza pa ntchito yotukula dziko la Malawi pachuma maka kudzera ku mabungwe komanso mabizinesi omwe si aboma ku ntchito zosamala chilengedwe. Kazembeyu wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wokhazikitsa ntchito yosamala chilengedwe komanso kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino ya Green Economic Transition Facility GETF yomwe ili pansi pa bungwe la UNDP. Trinity Kaphantengo ali ndi ripoti. Ntchito yomwe ikutchedwa Green Economic Transition Facility Window 3 Round 1 ikupereka mwayi kwa mabizinesi omwe angakonze njira zoteteza chilengedwe pa nkhani za ulimi wa makono mdziko muno kupata ndalama zokwana $300 zomwe ndi pafupifupi 520 million kwacha. Kazembe wa dziko la Norway Arne Sophie Zealand ati dziko la Norway likupitirira kupereka ndalama zokwana $1.9 million pa chaka chilichonse pothandizira kuti mabizinesi a dziko muno azigwiritsa ntchito zinthu za makono. Mmodzi mwa akuluakulu mu ntchitoyi Atambulani Chunga alimbikitsa anthu ochita malonda a ulimi osamala chilengedwe kuti alembere mwayiwu omwe abwera ndi ntchitoyi ngati njira imodzi yofuna kutukula ntchito za ulimi wa makono mdziko muno. GTF ili ndi mpata wopereka pa project iliyonse ndalama zokwana $300,000 komanso ngakhale ang'onoang'ono asaope titha kupereka up to $40,000 wang'ononso atha kulandira. Nde thumba lathu la ndalama ndilomasuka kwambiri, tiyambira ang'onoang'ono amene mwina akufuna maproject ang'onoang'ono afuna grant ya $40,000 koma titha kufikanso $300,000. Ntchito ya Green Economic Transition Facility Window 3 Round 1 yakhazikitsidwa ndi thandizo la ndalama lochokera ku dziko la Norway, Ireland komanso ku dziko la Germany kudzera ku bank ya Germany. Trinity Kaphantengo, MBC, Lilongwe. Unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati chipatala chothandizira anthu omwe achitiridwa nkhanza ndi chothandiza pa ntchito yolimbana ndi nkhanza. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawu a Hastings Chiumya anena izi pomwe bungwe la World Vision Malawi limapereka chipatala chothandizira anthu omwe achitiridwa nkhanza pa chipatala cha Nkhoma ku Lilongwe. Madalitso Muhango walemba ripoti ili. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku unduna za umoyo a Hastings Chiumya, kutsegulira kwa malowa ndi mbali imodzi yothandizira kukweza ntchito za umoyo maka kwa anthu omwe achitiridwa nkhanza omwe akukhala ndi dera lozungulira chipatalachi. Iwo anayamikira bungwe la World Vision chifukwa chopereka chipatalachi ponena kuti izi zikulingana ndi ndondomeko ya zaumoyo komanso kuthandizira boma pa ntchito yolimbana ndi nkhanza. Masomphenya za umoyo amene timati Health Sector Strategic Plan 2023-2030 pamene muli maplani ngati amene amene cholawa opereka chithandizo cha ulere kwa iwo amene achitiridwa nkhanza. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Vision Malawi a Charles Chimombo ati chipatalachi chithandizira kuti anthu adzipereka malipoti okhudza nkhanza kupatula kulandira thandizo la chipatala komanso uphungu zomwe kuti zithandizira pa ntchito yothana ndi nkhanza. Masevisi amene amafunikira kuti anthu amene achitiridwa nkhanza alandire amapezeka malo osiyanasiyana, apita kuchipatala kutali, kupita ku polisi kutali, koma panopa zonsezo zikhala zikuchitika malo amodzi. M'mawu ake mkuloona za chisamaliro cha anthu m'boma la Lilongwe a Derek Mwenda ati bomali likupitirira kulandira malipoti okhudza nkhanza zomwe ndikuphatikizapo nkhanza kwa ana, nkhanza zogwiririra mwa zina. Iwo ati malowa athandizira kupereka mauthenga okhudza nkhanza kwa anthu okhala madera ozungulira chipatalachi. Tinaona mavuto amene anali kuno mukagwiridwe ka ntchito kulumikizana bwinobwino kunalibe pakati pa masectors amenewa, potengera naso kuti chipatala cha Nkhomachi ndi cha mission cholipira, so munthu akapangiridwa nkhanza zimavuta kuti athandizidwe nthawi yomweyo. Bungwe la World Vision Malawi lamanga chipatalachi ndi ndalama zokwana 47 million kwacha. Mwazina chipatalachi achimanga kuti chidzipereka thandizo la chipatala, uphungu komanso kuthandizira kuunikira za malamulo kwa omwe achitiridwa nkhanza mwaulere. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapempha anthu mdziko muno kuti adzilimbikitsa umodzi komanso kukhala ndi udindo womanga dziko. Dziko la Norway latsindika kuti lipitiriza kuthandiza pa ntchito yotukula dziko la Malawi pachuma. Ndipo timu ya Ikhaya ndi akatswiri a mpikisano wa Sapitwa 4 omwe unachitikira m'boma la Mulanje.
takulandiraninso mu nkhani zathu. Kampani ya Ilovo Sugar Malawi yadandaula ndi kuchuluka kwa mchitidwe owononga komanso kuba zipangizo zake zomwe ati zikusokoneza ntchito za kampaniyi. Mkulu wa kampani Ronald Ngwira ndiye wapereka dandauloyi mulembi wa mkulu wa boma atayendera kampani zambiri mu ripoti ili. Kuona patali wina atha kuona ngati anthuwa akuchita malonda ogulitsa mzimbe, koma ayi ndithu anthuwa akuba mzimbeyi kuchokera m'minda ya kampani ya Ilovo. Mkulu woyang'anira ntchito za kampani ya Ilovo Ronald Ngwira ati mchitidwe oyipawu ukuchititsa kuti kampaniyi izitaya ndalama za nkhaninkhani pa chaka. Angwira anaonjezera kunena kuti okuba 50 amalowa m'minda ya mizimbe ndi kumaba pa tsiku, ndipo ena amagwiritsa ntchito ana. Pamodzi pano mtendere palibe, tsiku lililonse mchitidwe okuba mawaya, okuba fetereza, dizilo komanso mizimbe ikutikhudza ife ngati Ilovo Sugar Malawi, komanso Malawi wina aliyense akamagula shuga zikumukhudzaso. Nde timangokunikira kuti mwina titayika mitu limodzi, mwina tingawunikirepo tingapanga bwanji chifukwa mtendere palibe. Kutsatira dandauloli, mlembi wa mkulu wa boma a Justin Saidi adzudzula mchitidwewu ndipo apempha anthu ochita izi kuti asiretu. Takhumudwa kuona kuti anthu ena ambiri amatha kubwera kumaberanso mizimbechi. Chimene ngaziwe kuti sugar chili ngati ndithu chinthu cha dziko, aliyense amakonda sugar. Kuyambira kholo kumuzi, anthu a mtawuni, choncho njofunika choti anthu aleke kubabera sugar wawo, ncholinga choti azitha kupanga okwanira amalanso azitha kulanda. Chifukwa kuti sugar akasowa pansika akachepa, mapeto ake kumabwera mitengo yokwera. Amalawi amavutika kumpeza sugar. Choncho tifuna kuti ngati boma Amalawi azimpeza sugar mitengo yenerekayo, koma kuti ampeza moyenereka ndi kuti tuwapase mwayi kuti azitha kupanga sugar yo moyenereka, amene alimayo azitha kumugwirisa ntchito. Komanso tathokoze kwambiri kuti anthu awa amatigwira pa mkono ngati boma, nkhani zina zonse zikachitika zogwa mwazizizi. Mchitidwe wokuba mizimbe, zitsulo komanso nthambo za magetsi za kampani ya Ilovo zikuchititsa kuti kampaniyi izitaya ndalama pafupifupi 80 billion kwacha kumapeto kwa chaka. Mercy Zamawa, MBC Chikwawa. Kampani ya Umodzi Holdings Limited yapereka 1 billion kwacha ku boma la Malawi kuchokera ku phindu lomwe kampani yapeza mchaka cha 2025-2026. Kampani iyi inapereka ndalama zokwana 600 million kwacha kuonjezera pa 400 million kwacha zomwe anapereka ku boma m'miyezi yambuyomu. Mwambo opereka ndalamazi unachitikira ku Bingu International Convention Center BICC ku Lilongwe. Smart Charika ali ndi ripoti. Mkulu wa Umodzi Holdings Limited Steve Rwanda adapereka ndalama zokwana 1 billion kwacha ku boma kamba kaphindu ndalama zokwana 6.1 billion kwacha lomwe kampani yapanga mchaka cha 2025-2026. Iwo ati pali malingaliro okuza kampani m'magawo siyanasiyana kuti azipeza phindu lochuluka mtsogolo. Chaka chimenechi chinali chaka chabwino ku nkhani ya business, pamene timatseka mabuku athu pa 28 February nkuti akachotsera msonkho phindu limene tapanga likufika pa 6.1 billion. Nde ichinali tikomera ife kuti tuone kuti aboma anyaka kampani tapatse ndalama zawo. Mmodzi mwa akuluakulu kuchokera ku nduna wa zachuma Adais Kachingwe Phiri ayamikira kampani pa phindu lomwe ikupeza, komabe wapempha kuti achilimike kuti azipeza phindu lochulukirapo ndi cholinga chofuna kuthandizira kutukula dziko lino. Kulandira ndalama ku Umodzi Park tachilandira bwino ngati ministry, chifukwa tikudziwa kuti boma likwanirisa chikhumbokhumbo chake chotumikira Amalawi kupyolera mu national budget. National budget ikufunikira ndalama zoti boma likwanise kufikira anthu onse kuwathandiza mapulogalamu osiyanasiyana za maphunziro, za umoyo, za chakudya ndi zina zonse zimene tikuzidziwa monga Malawi. Umodzi Holdings Limited ndi mmodzi mwa makampani a boma omwe akuthandizira boma kuti lizitolera ndalama zochuluka zomwe zimathandizira m'magawo osiyanasiyana a dziko lino. Smart Charika, MBC Lilongwe.
bungwe la Saulos Claus Chilima Foundation lati lapeza ndalama zosachepera 251 million kwacha pa masewero a golfo omwe bungwe lili linachititsa. ndalamazi ndi zothandiza anthu omwe ali ndi vuto la impsyo mzipatala za mdziko muno. osewera oposa 120 ndiwo anachita nawo masewerowa ku Lilongwe Golf Club. zambiri mulipoti ili la Foster Maulidi. wapampando wa bungweli Amere Chilima athokoza makampani ndi osewera omwe anatenga nawo gawo pa chilinganizochi ponena kuti mwambowu unali wapamwamba ngakhale sanafikire mulingo wa ndalama zokwana 346 miliyoni kwacha zomwe anakhazikitsa. Achilima ati ndalamazi zithandiza kwambiri kuthana ndi mavuto omwe anthu odwala nthenda ya impsyo amakumana nawo kamba kakusowa kwa zipangizo zoyenera mzipatala. impsyo nthenda imeneyi ndiyoti anthu ambiri samazindikiraso kuti ali ndi nthenda imeneyi. popozindikira amakhala kuti afika mwina kuti kwakayakaya kuti akufunika kuti azipanga timati dialysis mchizungu. nde mashini opangira dialysis kumalawi kuno ndochepa kwambiri. sonza kuti munthu akakuza kuti uli ndi nthenda imeneyi imakhala ngati chimozimozi kuti akukuza kuti akulu basi tumoyo wanu uthera peneko. nde tinaona kuti ayi chinthu choti anthu amatha kuchita maiko ena titengepo mbali kuti nafenso tuthandize amene tingakwanisa makamaka anthu ochokera m'midzi ochokera kutali kuti sangakwanisa umafika kuma urban centers kuti azipeza chithandizo. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya NBS omwe anatsogolera makampani pothandizira ntchitoyi Amevin Donga ati ndikofunika kugwirana manja pothandiza boma m'magawo osiyanasiyana kudzera mu ntchito zachifundo zonga izi ndipo alonjeza kupitirira kuthandiza ntchito za bungweli. wapampando wa nthambi yomwe imatolera thandizoli Aboyd Luwe ayamikiranso ubale wabwino omwe makampani akupitirira kuonetsa ku ntchito zachifundozi ndipo ati ntchitoyi ipitirira pofuna kufikira magawo ochuluka. Ifeyo ndothokoza kwambiri kwa mabungwe amene atengapo mbali pa ntchito imeneyi chifukwa zimene afuna apanga foundation ndi kuthandiza anthu amene amudwala matenda a impsyo, kuthandiza boma ndi zipatala za maboma kuti zikhale ndi mashini amene amagwiritsa ntchito kuthandiza anthu amene amudwala matenda a impsyo. ndi ndalama zimene zapangidwa lerolozi tikukhulupirira kuti bungwe la Saulos Claus Chilima Foundation likwaniritsa ntchito imene anazipangira iwowo. kwa amene mwamvera kwa Madam Chilima amene ali khala pa mpando wa bungwe limeneli tizipanga chaka chilichonse ntchito imeneyi. Bungwe la SKC Foundation lidakhazikitsa mulingo wa 1 biliyoni kwacha zogwirira ntchito zake zosiyanasiyana chaka chino pofuna kuthandiza anthu ochepekedwa omwe amakumana ndi mavuto osiyanasiyana m'dziko muno. Foster Maulidi, MBC, Lilongwe. timu ya Ekhaya yakhala akatswiri a mpikisano wa Sapitwa 4 omwe unachitikira ku bwalo la Mulanje Park m'boma la Mulanje. Ekhaya yagonjetsa timu ya Goshen City Dedza Dynamos ndi chigoli chimodzi kwa du mu masewero otsiriza. Amin Musa anripoti. Matimu awiriwa analephera kumetsana chigoli mchigawo choyamba ndipo katswiri watsopano wa timu ya Ekhaya chimwe chunga ndemwe anamwetsa chigolicho mchigawo chachiwiri. Aka kanali kachiwiri kuti timu ya Ekhaya itenge nawo mbali mu masewero ndipo chaka chatha inagonja mu ndime yotsiriza ndi FCB Nyasa Big Bullets. Masewero ena omwe anaseweredwa koyamba mu mpikisanowu masana a Mulungu timu ya Red Lions yagonjetsa timu ya Mai Wanderers ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Timu ya Ekhaya ndiyo kayo yomwe sinachinyitse chigoli mu mpikisanowu. Mpikisano wa Sapitwa omwe unayamba loweruka ndipo unali wa masewero anayi amakonza ndi membala wa komiti ya Sulom Chimwemwe Nyirenda ndi cholinga chothandiza kukonzekeretsa matimu mu chaka chatsopano ligi yaikulu ya FDH isanayambe. Mpikisanowu unayamba mu chaka cha 2023. Amin Musa, MBC Sport, Mulanje. Pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapempha anthu mdziko muno kuti adzilimbikitsa umodzi komanso kukhala ndi udindo womanga dziko. Dziko la Norway latsindika kuti lipitiriza kuthandiza pa ntchito yotukula dziko la Malawi pa chuma. Ndipo timu ya Ekhaya ndi akatswiri a mpikisano wa Sapitwa 4 omwe unachitikira m'boma la Mulanje. Pesani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino.
DST Mbola. Mmene muli nkhani zenizeni, nkhani zokuti inu muzitsate bwinobwino. Nkhani yanga ndonena kuti khandi kupanga chibwezi mnyamata yako zakafula leti napita maloneke kuti tikatani kuti tikachezi. Nina ndilo panga chibwezi sinapite kukaitesa magazi. Ulokonzeka kuti mwana wa malizati amagaza. Maiza semana nabwera nakhangalira nani ankomera iyeyo. Ine sisinayendi. Eni yake kuzifotokoza, kusanthula komanso kuthula nkhawa zawo. Ndizikupatsirani program imeneyi ndine mkhozi komanso mulutsi Andrea. Don't miss kuyambira April imwe.